lang aphrangsi Time News Diphu kelang rat do-an aphan non neli kedo lake Langhin constituency keparlo, Parcel Habor. Langhin ahithi pen ke helo kilometer 20 si chotdoji. Lasonsi laso Sarmen Rongphar arong pu aningkanvang ta lasonsi ha inglong pen han keso ke-un-e pen chenglok sitame laso atovar si chidat bom vangbomlo laso adelong. Sitame laso adelong kehingno dak ajok penang an keso chelang un-e pen hadak amat lason kechelang nang adolo. Lasonsi nelitum pini Time News Diphu a-team pen nanghumrisi pini koson pipi akesung dak kechak nangver ajok, kopisi kesung dak kepho ma pu nelitum nanghumrisi pini nelitum theklonglo ladak. Ketheklong pen ining dunji lasonsi theklonglo. Mane adelong do, adelong aphrang nanglelo bon sitame non nangkele, so aphrang nangkele ahut kepatangtedet ajok non abangke lason rong pen, rong arat pen chingri pen kam klem rap si lapu thengpi abangke thengpi plang plang ni lapuson vansi denlo sitame, den sitame la kedam kevang vang non pun ta kephere hik lasonsi dolo. Lasi lapu pen tempo bike ta lapu pen chelengle si ha lapu pensi aber laso langroi aber pensi keparparlo. Lasi laso aputhak neli angton pen kachini aphan dak arong sar amekar do. Lasi non alangliphansi neli arjudam iklo. Dak arong amekarlo alangli ke, non alangliphansi neli arjunpo, kopi kesung ma alangli nangkepachethan unji aphan lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan kopisi alang kachiningri ma lapen lang local EM Bili Mohan Khaklari aphan kopisi alangli kachiningri kangtung ma alangliphansi neli arjupon ikpo. To nangli laso aputhak, nangli to rong aputhak, adelong aputhak nangli kopilo pu. Neli puji abangke lalo. Athe nelitum non het pen pilo ho, aphrang phusar phisar akai pen tumi lapusonsi nelitum kosonlo kokosto pensi nelitum dam nangbomlo. Neli ke dak arong amekarlo. Sitame nelitum, neli ke gari si chevek sita gari chevek pu aphi sitame nelitum kosto pensi la langroi pensi kehat nang kaita kedam nang nanglo, ahut pen ke gari chingthang lokpo asonsi. Gari ta keheno asonsi nelitum akesung chechakpon nanglo lapente labangso aroi nelitum kekap kosto pen ajok gari sitame ningkan isi ni kedam nangji sitame lasonsi chiklo jonni pen henodak lasonsi nelitum abatai batai asonsi kesung chechak nanglo. Lapente nelitum pirthe chojor cholang pen chenglok keso kesung pen chenglok nelitum dak labangso adelong pen ajok lang kethe jongsi arve jongsi nang symbol pulotangte lang kethe vangpo, nelitum pupu para hera kachekapji aphan emergency seriously ason nelitum keso kacheponji pu sitame jongsi lang thedu pulotangte nelitum kachepon thekthe asonsi kesung kachechak nang nelitum chetonglo. Si puthot neli Karbi Anglong arat mate council kachari kethe keding atum aphan sitame neli chiningrilo. Labangso ahavar, labangso arong arat aphan, labangso ahavar apirthe aphan mesen pen la kedam kevang hubida mate tovar lapente adelong lahai me lang pen chenglok nangrapji aphansi council kachari kethe keding atum aphan sitame neli chiningrilo. Lapente dopik lang pu inglong. Lapu inglong rong ko-an dolang ni nang chini? Inglong ke ne ke rong 10 ne rong 15 ne dolang. Tovar la ke chelalo ke di? Tovar ke lalo sitame hala pan abang ke dak pen ansa keheno si apu chetong nanglo, ekdom asonsi akhur abang bhari bhari. Ikem ke dam ta mane dam un-e pinpin asonsi dak dolo. Sitame non pu an sitame apu kerap dam mate kipi pajir ahormu puno jata kelongle asonsi dolo. Athe bojar hithi kula le vang sitame nelitum laso tovar si vang nangji. Keso ke-un-e le chevan sitame nelitum laso tovar si dam nangji. Lapen dak nelitum adung ra hospital ave. Keso kechelang by chance emergency pulotangte nelitum hok nane akhelo dak pen kilometer 20 30 si nelitum chepon nangji. Lapente gari motor kedam kevang si nelitum kesiksak do, si lahai akesung pen nelitum penang chetong nanglo. Lasi lahai akesung angbong pen nangpajokji aphan Karbi Anglong Council kachari kethe keding atum aphan neli chiningrilo. Lapente puthot chiningri thore thotlo dak nelitum Langhin a-constituency along EM Bili Mohan Khaklari, alanglisi non EM abang ke khibomlo lapen alanglisi EM anghoi abang ke nibomlo. Si alangliphan sitame chiningri parpiklo, alangli metha constituency si nelitum sitame puridunlo, si alangli sitame mesen pen nangchelang pameji aphan neli alangliphan sitame kachiningri pajirlo. Nangli ke dak rong athan abang laso tovar aphuthak nangli kopilo kepuji? Laso aphuthak abang ke mane non mat ke la dolong abang kenangsot lo, athe neli de lo kadokave arong arat anta barikha mate lang ke mate kechelat sung te an lo. Lasi Te non nangli Karbi Anglong Autonomous Council pen kopilo kapuji? Karbi Anglong Autonomous Council itum la non kachari ri Doctor Tuliram Ronghang sir aphan chiningri abangke lalo ri non prapjin pen laso adolong aphan kepatang mate kipihi aphansi chiningri le he. To. Sorry. Amen kelong apot laso,